ng Rogaine 42nd Provincial Girl Scout. Madamaday to'y amay sa isayang kat, gagem da to'y pagtitipon, tapno'y maimulit kinatao ken iti teamwork da. Ti report, manipod ken Ryan Lazo. Itinasapang edad, malaksid amaha sa iti mentalidad iti unig pagadalan. Kasapulan met amakipaset iti na dumaduma a pisikal ng aktibidad tapno mahasa itabilidad. Mainag iti dayto na iruswat iti 42nd Junior Provincial Adventure dagiti Girl Scout ti Ilocos Sur. Nagdatarip ng dagiti nasurok adwagasot a babae, manipod iti na dumaduma ng elementarya iti probinsya. Advokasya dayto ang makatulong tiglawlaw kas adaan iti tema iti Provincial Adventure a Save the Environment the Scout Way. May mga challenges sila dito para i-open namin sa kanila na aware sila sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. Rugi pa ilaing ket makunang adventurous iti camping nga iti lokasyon ket iti igid ti Abra River. Adayo iti nakadaywan da panagbiag ngagid da iti katre kinagyan iti bale akadwa da iti pamilyada. Dito'y a camping, may eksperyensa da tigbiag iti solo, usar dagiti natural resources iti glawlaw. Ken nang nangruna iti amin makipaset iti na dumaduma a Girl Scout physical activities. Para isagawa nila yung mga Girl Scouts promise and law. And we are preparing them to become leaders. Aktibo dagitagtutubo a babae, kalpasan iti ribbon cutting, ti base ti kada grupo. Magagaran dagito yung agbabalubal, malaksid iti kompetisyon, nang nangruna iti pinagkikinamayet, ken iti advocacy iti 42nd Junior Provincial Adventure, ang makatulong iti Mother Nature. Para ti Telejaryo Ilocos, Ryan Lazo.